পুজো দিলেন মূলত রাজ্যবাসীর জন্য, কি বলবেন? দেখো, আমি জন্ম তো উদয়পুরে, মায়ের কাছে ছোটবেলা থেকে আসি। ত্রিপুরেশ্বরী মায়ের আশীর্বাদে 2018-তে ত্রিপুরা মানুষ মুক্তি পেয়েছিল। যখনই আসি, তখন মার কাছে আশীর্বাদ নেওয়ার জন্য আসি। সবার, ত্রিপুরার সবার, সমস্ত মানুষের মঙ্গল কামনা হোক, এটাই আমি প্রার্থনা করি। Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges rok khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges rok khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai.